הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת ראש השנה דף ד'. אונז האבן שוין אריינגעלערנט רוב עמוד אין די נעכטיגע שיעור, יעצט האלט מיר אכט שורות פון אונטן. אכט שורות פון אונטן. ס'איז געשטאנען אין די משנה באחד בניסן ראש השנה למלכים, למלכים האבן מיר שוין דורכגעטון, ולרגלים. ולרגלים. נו פרעגט די גמרא רגלים? וואס א' ניסן איז א יום טוב? חמשה עשר בניסן הוא, ווען איז פסח? א' ניסן? פופצן טאג אין ניסן, נו וואס הייסט באחד בניסן ראש השנה לרגלים? זאגט די גמרא אמר רב חסדא רגל שבו ראש השנה לרגלים, מיינט נישט א' ניסן. ער מיינט אין חודש ניסן, די יום טוב פון ניסן, פסח, דאס איז די ערשטע יום טוב פאר די ימים טובים. נפקא מינה? וואס הייסט וואס איז א חילוק פסח איז די ערשטע צו סוכות איז די ערשטע? נפקא מינה לנודר, א מענטש מאכט א נדר, איך גיי ברענגען א קרבן, אדער איך גיי געבן הקדש, ווי לאנג קען ער זיך אויפהאלטן מיטן נדר? פארשטייט זיך אז מען דארף עס וואס שנעלער טון, אבער שטייט דאך אין די תורה וכי תדור נדר לא תאחר לשלמו, איז דא א לאו דו טארסט עס נישט פארזוימען צו מקיים זיין, ווי פון ווען בין איך עובר אויף די נדר? למיקם עליה בבל תאחר, אז וואס? ור' שמעון היא דאס איז די שיטה פון ר' שמעון, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, אחד הנודר, א מענטש מאכט א נדר ער גייט אפשיידן ער גייט געבן געלט, איך טרעף דיך אויפן גאס, איך ווייס, מרדכי לייב, דו ביסט ווערד 100,000 דאלער, איך ווייס, איך גיי געבן פאר הקדש וויפיל דו ביסט ווערד. ואחד המקדיש, איך בין מקדיש דאס, די חפץ פאר הקדש. ואחד המעריך, אדער איינער גייט צו מיט ערכין, ערכין איז אזוי ווי ערכך עלי, דאס איז שוין דא א סכום אין די תורה וויפיל דאס איז. איז כיוון שעברו עליו שלשה רגלים, אז ס'גייט אריבער וואלווי, דריי ימים טובים, און דו האסט נישט מקיים געווען דיין נדר, עובר בבל תאחר, ביסטו עובר אויף בל תאחר. ר' שמעון זאגט, ניין, מען איז נישט עובר אויף בל תאחר אז ס'גייט אריבער דריי רגלים, נאר אז ס'גייט אריבער שלשה רגלים כסדרן, וחג המצות תחילה, אז דו האסט געמאכט די נדר פאר פסח, און ס'גייט אריבער פסח, שבועות, סוכות, דו האסט נישט געברענגט דיין נדר, האסטו עובר אויף א לאו. אויב דו מאכסט די נדר נאך פסח, מוצאי פסח, האסטו פינף ימים טובים, שבועות, סוכות, פסח, שבועות, סוכות, ווייל ס'דארף זיין שלש רגלים כסדרן, דאס זאגט די משנה באחד בניסן ראש השנה לרגלים, שיטת ר' שמעון אז פסח איז דער ערשטער יום טוב, וכן היה ר' שמעון בר יוחאי אומר רגלים פעמים שלושה, ס'איז דא אמאל אז ס'גייט אריבער דריי ימים טובים דו האסט נישט מקיים געווען דיין נדר ביסטו שוין עובר אויף בל תאחר, פעמים ארבעה, ווייל ווי ווען איז עס פיר? אויב דו מאכסט א נדר נאך שבועות, איך גיי יעצט ברענגען א קרבן, איז דורכגעגאנגען סוכות, פסח, שבועות, סוכות, און דו האסט נישט געברענגט ביסטו עובר אויף א לאו. ווייל ס'דארף דורכגיין א פסח שבועות סוכות. סאו ס'איז דא אמאל וואס ס'גייט דורך פינף ימים טובים, פיר ימים טובים, פעמים חמשה. כיצד? נדר לפני הפסח אז דו מאכסט א נדר פאר פסח. האלטסט נישט מיט? האסט נישט קיין גמרות נישט קיין תירוץ. ווען איינער וואלט דיר געוויזן א קליפ, ווי איך ווייס ווי א רבי ווייזט לחיים לחיים, וואלסט זיך צוגעבויגן אריינקוקן? אפשר גייסט דיך צובייגן צו שייע'ס גמרא? נישט קיין תירוץ. ס'איז נישט קיין תירוץ. ס'דארף זיין אינטערעסאנט די גמרא, מ'זאל זיך וועלן צובייגן. אברומי, ווען איינער וואלט געוויזן א קליפ פון איינעם עפעס א פורים רב מאכט זיך נאריש, וואלסט געשטאנען אין בעק און אריינגעקוקט? כאטשיג אזוי אינטערעסאנט דארף זיין די גמרא. כיצד, נדר לפני הפסח אז מ'מאכט א נדר פאר פסח, שלושה. דעמאלטס האסטו צייט ביז דריי ימים טובים. לפני עצרת אז דו מאכסט די נדר פאר שבועות, דעמאלטס איז חמשה, ווייל ס'אינטערעסירט מיך נישט שבועות, אינטערעסירט מיך נישט סוכות, פסח, שבועות, סוכות, סאו פינף ימים טובים אז ס'גייט אריבער, האלטסט מיט? וואס פארשטייסטו נישט? ס'איז א פרישע זאך, א מענטש מאכט א נדר איך גיי ברענגען א קרבן, איז דא א לאו אין די תורה לא תאחר לשלמו, דו קענסט עס נישט אפשטופן, ביז וויפיל? די מחלוקת, רבי שמעון האלט ס'דארף דורכגיין דריי ימים טובים אין א סדר און דו האסט נישט געברענגט, דעמאלטס באקומסטו מלקות. סאו אויב דו האסט געמאכט א נדר פאר פסח, האסטו צייט פסח, שבועות, סוכות. אויב האסט געמאכט א נדר פאר שבועות. האסטו פינף ימים טובים, ווייל שבועות אינטערעסירט מיך נישט, ווייל ס'איז נאכנישט דא קיין פסח אין פארנט. סאו שבועות סוכות רעכן איך נישט, פסח שבועות חמשה לפני החג איז ארבעה. גייט די גמרא ברענגען א ברייתא אלע זאכן וואס מ'איז עובר אויף בל תאחר. תנו רבנן, די רבנן האבן געלערנט, חייבי הדמים, אויב איינער איז פאר א מענטש דמי, די ווערט פון דיך עלי, אדער והערכין ערכך עלי, אדער החרמים, ער זאגט א מענטש זאגט יהא חרם, מיין הויז זאל זיין חרם, חרם מיינט הקדש. אדער הקדשות אדער חטאות, א מענטש האט געטון א עבירה דארף ברענגען א חטאת, אדער א מענטש האט געברענגט אן האט געטון אן עבירה וואס דארף ברענגען א אשם, אדער א עולות אדער שלמים, אדער צדקות, ער האט געשנאדערט ביים בעבור שיתן, איך ווייס וואס, אדער מעשרות, אדער בכור, אדער מעשר בהמה, אדער די קרבן פסח, אדער די קרבן פסח. דף ד' עמוד ב' לקט שכחה פאה כיוון שעברו עליהן שלשה רגלים איינמאל ס'איז אריבערגעגאנגען דריי ימים טובים און דו האסט נישט מקיים געווען די אלע זאכן עובר ביסטו עובר אויף א לאו בל תאחר סאו די ערשטע שיטה איז דריי ימים טובים, נישט קיין חילוק צו אין א סדר צו נישט א סדר, שבועות, סוכות, פסח. גייען מיר דא האבן אסאך שיטות, פינף שיטות, די צווייטע שיטה איז רבי שמעון זאגט שלשה רגלים כסדרן וחג המצות תחילה, די דריטע שיטה איז רבי מאיר זאגט כיוון שעבר עליהן רגל אחד, איינמאל ס'גייט אריבער איין יום טוב, עובר בבל תאחר. רבי אליעזר בן יעקב אומר א פערדע שיטה, כיוון שעברו עליה שני רגלים עובר בבל תאחר. רבי אלעזר ברבי שמעון אומר כיוון שעבר עליהן חג הסוכות אליינס, עובר עליהן בל תאחר. כ'וויל נאר באמערקן א קליינע הערה. כ'האב דא פארגעלערנט א גאנצע ברייתא פון זאכן וואס מ'איז עובר אויב מ'טוט עס נישט. דמי עלי, ערכך עלי, הקדשות, חרמים. וואס הייסט לקט שכחה פאה אז ס'גייט אריבער און איך געב עס נישט. לקט שכחה פאה געבט מען נישט. לקט שכחה פאה דארף איך איבערלאזן אויפן פעלד, אויב די עניים קומען און זיי נעמען עס איז עס זייערס. און אויב זיי קומען נישט בין איך עובר אויף בל תאחר? אויב איך לאז נישט איבער דריי יום טובים, וואס הייסט לאז איך נישט איבער? נאכאמאל. איך שנייד מיין פעלד מוז איך איבערלאזן שכחה, מוז איך איבערלאזן פאה. די עק פון די פעלד מוז איך איבערלאזן. נו אויב איך האב איך האב עס נישט איבערגעלאזט דריי ימים טובים, וואס הייסט איך האב נישט איבערגעלאזט? איך שנייד תבואה, עס פאלט אראפ א זאנג, טאר איך עס נישט נעמען. די עניים דארפן עס קומען נעמען, און אויב זיי זאלן נישט קומען נעמען בין איך עובר? די תוס' שמועסט דא אויס אויב א מענטש האט נישט איבערגעלאזט, איז יעצט חל די די מתנת עניים אויף דיין תבואה אינדערהיים. ארידזשינעלי גיבט מען עס נישט, מען לאזט עס איבער זיי נעמען עס, אבער אז דו האסט עס נישט איבערגעלאזט, דארפסטו יעצט עפענען דיין גאראדזש און ארויסנעמען פון די תבואה זאק אפאר שטיקלעך לקט, אפאר תבואה און געבן. בקיצור ס'איז גוט, ער פארשטייט נישט די קשיא נישט די תירוץ. וואס הייסט עס? ס'איז נישט אקעי ס'איז תוספות, איך וויל איך וויל נאר פשוט לערנען מיט ענק, איך וויל ענק נישט דא צו סאך, ס'איז דא אזא ענין ביי מגיד שיעורים זיך אפשטעלן יעדע רגע זאגן, לכאורה דארף מען דא, ביז ביז אלע צוהערערס פאלן ארויס פון פונעם שיעור. איך קען באשטיין אז זאלטס אלע אריינקומען, מ'הייבט אן א פרישע גמרא. וויפיל שיטות האמיר געהאט מרדכי וועגן בל תאחר? זעליג, וויפיל שיטות האמיר געהאט וועגן בל תאחר? פינף שיטות. תנא קמא האלט עני דריי ימים טובים אז ס'גייט אריבער ביז ר' שמעון זאגט כסדרן, ר' מאיר זאגט איין יום טוב אז ס'גייט אריבער ביסט שוין עובר, ר' אלעזר בן יעקב זאגט צוויי ימים טובים, און ר' אלעזר בר' שמעון זאגט סוכות. איז מאי טעמא דתנא קמא מכדי. וועסט אריינקוקן אין פסוק, ווי שטייט די פסוק? ווי שטייט די פסוק חג המצות חג השבועות חג הסוכות? וואס וואס דארפסטו זאגן? מען האלט דאך אינמיטן רעדן פון די ימים טובים. מכדי מינייהו סליק, מען רעדט דאך פון די פון די פרשה. למה לי למיהדר ומכתב בחג המצות, בחג השבועות, בחג הסוכות? זאל שטיין שלש פעמים בשנה יראה, און מען ווייסט שוין וואס איז שלש פעמים בשנה, קוק צוריק די גאנצע סדרה, די גאנצע פרשה. שמע מינה איז געדרינגען בחג המצות בחג השבועות ובחג הסוכות בבל תאחר, אז ס'גייט אריבער דריי ימים טובים און דו ברענגסט נישט, ר' שמעון זאגט, אינו צריך לומר בחג הסוכות, ווייל בעצם די פרשה אליינס די ווי די פסוק שטייט בחג המצות בחג השבועות ובחג הסוכות וואס קומסט וואס האלטסטו נישט מיט שמעון? הא? ס'איז צו שפעט? דו קענסט דאך אריינכאפן א שטיקעלע גמרא. בחג הסוכות וואלסטו מיר נישט געדארפט זאגן פארוואס ווייל אין חג הסוכות זאגט דאך די פסוק שבו דיבר הכתוב למה נאמר לומר שזה אחרון. סוכות, ס'גייט בחג המצות ובחג, פארשטייסט? לויט ר' שמעון, ר' שמעון האלט בעצם חג המצות און חג השבועות וואלט יא געדארפט שטיין. ווייל ס'איז די פרשה פון פריער. די פרשה איז חג הסוכות. ס'האט געדארפט שטיין, נו. יראה כל זכורך את פני ה' אלוקיך במקום אשר יבחר, ובחג המצות ובחג השבועות. רעדט זיך יעצט פון סוכות, קוק א, פארט דאך אפאר פסוקים פאר דעם, בסוכות תהיו שבעת ימים, אלא מאי אז ס'ענדיגט זיך מיט סוכות. ר' מאיר, פארוואס האלט ר' מאיר אז איין יום טוב גייט אריבער און שוין ביסטו עובר אויף בל תאחר, ווייל שטייט ובאת שמה, דו קומסט צו בית המקדש, והבאתם שמה, זאלסטו ברענגען דארט דיינע עולותיכם ונדריכם ושלמיכם ובכורות פרחיכם, די גאנצע פסוק. נו, איז דאך משמע אז ס'גייט אריבער אז דו קומסט צו בית המקדש איין מאל. וואס זאלן די רבנן טוהן די אלע שיטות וואס קריגן אויף ר' מאיר, ס'דאך א בפירוש'ע פסוק ובאת שמה והבאתם שמה, זיי האלטן ההוא לעשה. אוודאי דא א ביטול מצוות עשה אז דו קומסט צו בית המקדש יום טוב און דו ברענגסט נישט דיין נדר, האסט מבטל געווען א מצוה. אבער דא רעד מיר אונז פון א צווייטע שלב, צו דו ביסט עובר אויף א לאו. סאו די לאו פון בל תאחר האלטן די חכמים דאס ביסטו נישט עובר אויף איין ווען ס'גייט אריבער איין יום טוב, דאס איז דווקא ווען משה שמואל. אדער סוכות, אדער דריי, אלע רבנן וואס קריגן אויף ר' מאיר לויט זייער שיטה. ור' מאיר, ר' מאיר האלט ניין, כיוון דאמר ליה רחמנא אייתי, די תורה זאגט ברענג, ובאת שמה והבאת שמה, ולא אייתיה, ממילא קם ליה בבל תאחר ביסטו שוין אין די אין די כלל פון לא תאחר לשלמיה. לאמיר גיין צו די פערדע שיטה, וואס איז געווען די פערדע שיטה? ר' אליעזר בן יעקב, וואס האלט ר' אליעזר בן יעקב אידי? האלטסט נישט מיט? אוי, ס'איז נישט קיין תירוץ כ'האב נישט קיין גמרא, וואלסט געדארפט שטיין אריינקוקן פון אויבן פון א גמרא. דאס מיינט אז ס'איז נישט אינטערעסאנט. נע. מסכת ראש השנה, ראש השנה. און ווי האלט מען דא? ר' אליעזר בן יעקב מאי טעמא דכתיב אלה תעשו לה' די אלע קרבנות מוספים זאלסטו מאכן במועדיכם אין יום טוב. נו, מיעוט מועדיכם, מיעוט מועדים, וואס איז די ווייניגער פון לשון רבים? שניים, שוין. און די רבנן וואס זיי קריגן אויף רבי אליעזר בן יעקב, וההוא לכדרבי יונה, זיי לערנען פון די פסוק פון במועדיכם אז דאמר רבי יונה הוקשו כל המועדים כולם, אלע פסח שבועות סוכות ראש השנה יום כיפור ראש חודש אלץ איז צוגעגליכן זה לזה, אז אלע חטאות פון די מוספים פון די ימים טובים מכפרים קומען מכפר זיין אויף די עבירה אויב א מענטש א טהור'ע מענטש האט געגעסן טמא'נע קדשים אדער א טמא'נע מענטש איז אריינגעגאנגען אין בית המקדש טמא'נערהייט על טומאת מקדש וקדשים. און די לעצטע שיטה, רבי אלעזר ברבי שמעון וואס האלט ער אז מען קוקט נאר אויף סוכות? דתניא רבי אלעזר ברבי שמעון אומר. לא יאמר חג הסוכות שבו דיבר הכתוב, למה נאמר חג הסוכות? לומר שזה בפני עצמו גורם. ס'טייטש, ר' שמעון, זיין טאטע זאגט אויך פון די קוועטש פון חג הסוכות, אבער אויף חג הסוכות ענדיגט זיך עס. אז ס'דארף זיין פסח שבועות סוכות. ר' אלעזר גייט צו חג הסוכות. ור' מאיר ור' אליעזר בן יעקב וואס זיי האלטן דאך אז נו אדער איינס אדער צוויי וואס זאל זיי טון מיט חג המצות חג השבועות און חג הסוכות מאי דרשי ביה מימרא לכדרב אלעזר ברבי אושעיא דאמר רב אלעזר ברבי אושעיא מנין לעצרת שיש לה תשלומי כל שבעה אויב איינער האט נישט געברענגט די קרבן חגיגה שבועות וואלווי פסח איז וויפיל טעג? זיבן טעג. סוכות איז וויפיל טעג? זיבן טעג. ס'איז דא צייט א מענטש קען זיך אויספאקן זיין רענצל ווען ער קומט עולה רגל זיין און ער קען ברענגען די חגיגה מארגן, איבערמארגן. ס'איז דא זיבן טעג. שבועות איז וויפיל טעג? איין טאג. איך בין נעכטן אנגעקומען ביים זמן ווען איך אז ווי ווייסט אז מ'קען זיבן טעג נאך שבועות? צו קוקן אין די סידור אונז זאגט מען נישט קיין תחנון זיבן טעג ביז נאך שבועות ווייל ס'איז די טעג וואס מ'קען משלים זיין די חגיגה. ס'איז ימי תשלומין. מנין לעצרת שיש לה תשלומין כל שבעה תלמוד לומר בחג המצות בחג השבועות ובחג הסוכות. וואס די איבעריגע פסוק מקיש ער גלייכט צו חג השבועות לחג המצות. מה חג המצות יש לו קענסטו ברענגען די קרבן חגיגה תשלומין כל שבעה אף חג השבועות א מענטש האט נישט געברענגט די קרבן חגיגה שבועות יש לו תשלומין כל שבעה קענסט דאך ווען דיין ווייב וועט רעדן צו דיר זאלסטו נישט קוקן אויפן טעלעפאן. כ'האב גרויס רחמנות אויף דיר גייסט חתונה האבן און יעדע פיר סעקונדעס דארפסטו קוקן אויפן טעלעפאן זעט אויס ווי דו פירסט די וועלט. כ'האב גרויס רחמנות אויף דיר. א האלב יאר צוריק האט מען נאך געקענט רעדן מיט דיר. דיין ווייב וועט רעדן מיט דיר און דו. כ'האב גרויס רחמנות אויף דיר. נו פרעג די, ס'גוט גוט קענסט קוקן אויפן טעלעפאן ס'איז זייער וויכטיג אפשר געווען עפעס א קרעש אדער אפשר געווען עפעס די וועטער אפשר גייט קומען א שטורעם אדער אפשר איינער געשטארבן אין טשיינע. נו פרעגט די גמרא וליקוש לחג הסוכות פארוואס זאגסטו עס דווקא זיבן טעג, סוכות האט דאך שמיני עצרת אויכעט, מה להלן שמונה, פונקט ווי סוכות האט שמונה אף כאן שמונה האט דא אויכעט שמונה, זאל איך זאגן זאל איך זאגן שבועות קענסטו אכט טעג משלים זיין, שמיני רגל בפני עצמו. שמיני עצרת וואס האט נישט מיט סוכות. נו פרעגט די גמרא אימור דאמרינן שמיני רגל בפני עצמו, מען זאגט נישט אויף לגבי אלע הלכות אז שמיני עצרת איז א אנדערע יום טוב, נאר לגבי די הלכות פון פז"ר קש"ב, פ' ז' ר' ק' ש' ב'. ווילסט וויסן וואס ס'מיינט? קוק אריין אין רש"י. פ' איז פייס. אז ס'דא א וועג וויאזוי מ'מאכט די גורל יום טוב סוכות לגבי אלע משמורות אבער שמיני גייט שוין צוריק די גורל אנדערש, ז' איז זמן, מ'מאכט א מ'מאכט א שהחיינו שמיני עצרת א רגל בפני עצמו, ר' איז רגל אז וואס אז מ'זאגט נישט מ'זאגט נישט ותתן לנו ה' אלקינו את יום חג הסוכות הזה מ'זאגט את יום שמיני עצרת החג הזה, קרבן א עקסטערע סארט קרבן, שירה א עקסטערע סארט שיר, ברכה אז מ'בענטשט דעם קעניג, על כל פנים קוק אריין אין רש"י, א לאנגע רש"י, אבער אבל לענין תשלומין דברי הכל תשלומין דראשון הוא, אויב איינער ברענגט א חגיגה דתנן מי שלא חג ווער ס'האט נישט געברענגט די קרבן חגיגה יום טוב הראשון של חג חוגג את כל הרגל. קען ברענגען דעם גאנצן איבער יום טוב האחרון של חג און שמיני עצרת אויכעט, סאו פארוואס טאקע זאגסטו מיר אז שבועות אויב איינער האט נישט געברענגט די קרבן חגיגה קען ער נאר משלים זיין זיבן פארוואס נישט אכט? ענטפערט די גמרא מיט א משל, תפסת מרובה, ווען דו כאפסט אסאך, לא תפסת האסטו נישט געכאפט, תפסת מועט, ווען דו כאפסט ווייניג, תפסת. דאס טייטש אזוי, ווען דו האסט צוויי וועגן וויאזוי צו קענען לערנען, זיבן אדער אכט? און דו דו לויפסט צו די אכט, קען קען מען דיך פרעגן מאן יימר ס'איז אכט, אפשר איז עס זיבן. אבער ווען דו כאפסט זיבן, מען קען דיר נישט פרעגן מאן יימר ס'איז זיבן אפשר אכט, ווייל אין אכט איז דא זיבן. סאו זיבן האב איך זיכער געכאפט. אפשר דארף איך צולייגן נאך א טאג, אבער די זיבן וואס איך האב, איך האב צוגעלייגט אויף שבועות זיבן. וואס פרעגסטו מיר אפשר אכט? אקעי, קען זיין. אבער זיבן זיכער? אה, סאו דאס איז זיכער. ווען איך גיי כאפן אכט, קען זיין באלד גייסטו מיר אראפנעמען וואס איך האב געכאפט. גייסט מיר זאגן ס'איז בכלל נישט אכט, ס'איז נאר זיבן. סאו ווען א מענטש כאפט א גרויסע נאמבער, ער נעמט מער וויפיל, ס'קען זיין אז די לימוד איז נישט קיין לימוד. ס'איז א משל. איך פלעג עס געבן א משל פאר די מלמדים, פאר די קינדער ווען איך בין געווען א מלמד פלעג איך געבן א משל אין חדר, איך ברענג אריין קוקיס, איך ברענג אריין דאונאטס, און איך זאג יעדער קען נעמען. און קינדער קריגן זיך ארום צו דער רבי האט געמיינט צו זאגן צוויי אדער איינס. א טייל קינדער כאפן איינס, א טייל קינדער כאפן צוויי, און דער רבי קומט אריין, וואס איז די געכאפאכטס? וואס האסטו גענומען? די וואס האבן גענומען איינס האבן זיכער גענומען. ס'קען זיין דער רבי גייט זאגן וואס האסט גענומען איינס, האט געמיינט צו זאגן נעם צוויי. אקעי, סאו די תפסת, וואס ער האט געכאפט, האט ער געכאפט. די וואס האבן געכאפט צוויי קענען עס זייער שטארק אנכאפן ביז איך קום אריין אין חדר. נאכדעם זאגן וואס האסטו געכאפאכטס, יעדער לייגט צוריק, נאר געמיינט איינס. תפסת מרובה, און בעצם איז עס זייער זייער וויכטיג פאר חסידות ברסלב, אז דער מענטש וויל אסאך טון, וועט ער אראפפאלן פון דעם. תפסת מועט, איך גיי יעדן טאג לערנען א דף גמרא, איך גיי יעדן טאג זאגן א פרק משניות, פון דעם קענסטו נישט אראפפאלן. איך גיי יעדן טאג, איך ווייס, א גאנצע טאג, א גאנצע טאג וועסטו אראפפאלן, תפסת מועט. זייער שיין, סאו ר' מאיר מיט ר' אליעזר בן יעקב, זיי לערנען נישט ארויס די ענין פון בל תאחר פון בחג המצות אדער בחג השבועות אדער בחג הסוכות, זיי פשוט נוצן עס פאר וואס? פאר תשלומין. תשלומין אויף וואס? אויף וויפיל? אויף זיבן. נו וואס זאגסטו בחג הסוכות? נו פרעגט די גמרא אלא למאי הלכתא כתביה רחמנא לחג הסוכות? פארוואס ביסטו פארוואס ביסטו מזכיר די די זאך חג הסוכות? זאג בחג המצות און בחג השבועות. לאקושיה לחג המצות, פארקערט, איך וויל צוגלייכן צו מה חג המצות טעון לינה, ווען איינער גייט ארויף פסח אין ירושלים עולה רגל זיין, מען קען נישט אהיים גיין מוצאי יום טוב, מען מוז נעכטיגן אין ירושלים, ווילסט וויסן אזא הלכה? ס'איז דא א מצוה פון לינה, מען קען נישט אנטלויפן, נישט קיין דרך ארץ, ביסט געקומען, שלאף א נאכט דא. יעצט קענסטו אהיימפארן, צופרי קענסטו אהיימפארן. אף חג הסוכות טעון לינה. וועסטו מיר פרעגן ווי ווייסטו אויף חג הפסח מנלן, והתם מנלן? ווייל דכתיב ס'שטייט ווען דו'סט בראטן די קרבן פסח ובשלת זאלסט קאכן דעם קרבן פסח, בראטן, ואכלת במקום השפכה ופנית בבוקר. און צופרי זאלסטו גיין והלכת לאהליך. ס'איז שוין די שאלה איז נאר ווי גייט מען זיך אפשטעלן שרייען. איך וועל פארלערנען דו וועסט מיר זאגן וואו כ'זאל מיך אפשטעלן. הע? פרעגט די גמרא ס'איז נאכאמאל צו ר' מאיר מיט ר' אליעזר בן יעקב זיי לערנען ארויס פון חג המצות אויף תשלומין, נו ווי תנא קמא ור' שמעון וואס זיי לערנען דאך ארויס פון די פסוק אויף אויף בל תאחר ווי וועלן זיי וויסן תשלומין לעצרת מנא ליה? נפקא ליה מדתני רבה בר שמואל, דתני רבה בר שמואל אמרה תורה מנה ימים, די תורה זאגט צייל טעג וקדש חודש, און זיי מקדש. שטייט דאך אין די תורה, יא, עד חודש, זאגט רש"י עד חודש ימים, יא? ומה חודש למנויו? אף עצרת למנויו. זאגט רש"י, מה אף עצרת הבאת קרבנותיה באחד ממניניה והרי נמנית על ידי שבויים, שבע שבתות תמימות תהיינה. פששש. אז דו ציילסט, אז דו ציילסט טעג און דו ציילסט. מנה ימים וקדש חודש. יא? וואס האט ער געזאגט? צייל טעג און מאך א חודש? צייל טעג פון פסח ביז שבועות און מאך שבועות? מה חודש למנויו? אף עצרת למנויו. ציילסט דאך וואכן, סאו נעם א גאנצע וואך און קענסטו באצאלן. פרעגט די גמרא אימא עצרת חד יומא. זאל דיר גיין זאגן פארקערט, תספרו חמישים יום זאגט רש"י, אפשר איז עס נאר איין טאג, אמר רבא אטו עצרת יומא מנינן שבוע לא מנינן, והאמר מר מצוה למימני יום מצוה למימני שבוע, און ועוד חג שבועות כתיב, במילא לערן איך ארויס אז מען קען משלים זיין. דאס איז א מורא'דיגע לימוד, תפסת מרובה לא תפסת. מענטש דארף פרובירן אביסעלע וויפיל ער קען. תפסת מרובה לא תפסת, תפסת מועט תפסת. פרוביר אביסל וויפיל דו קענסט. מוהרא"ש פלעגט זאגן אזוי, ס'איז דא אזא, כ'האב עס קיינמאל נישט געהערט פון אנדערע, אבער כ'האב עס געהערט פון מוהרא"ש, אז מ'זאגט אין אידיש אביסל אביסל פילט זיך אן א שיסל. נאך א פרק משניות, נאך א דף גמרא, נאך א פרק רמב"ם, נאך אביסעלע פסוקים חומש, נאך א דיבור צום אייבערשטן, נאך א פרוטה לצדקה. תפסת, דאס האסטו געכאפט. שוין, איך וויל מחזק זיין די מלמדים. זאלסט וויסן ענקער ארבעט איז זייער א חשוב'ע ארבעט, זייער א ספעשל ארבעט, הלוואי הלוואי די בחורים וואס זיצן דא אין ישיבה, זיי מאכן שוין זייערע פלענער וואס זיי גייען טון נאך די חתונה, אויך מאכן א גוטע פלאן, וואס קען איך טון צו לערנען מיט אידישע קינדער, איז עס יונגע קינדער, עלטערע קינדער, איז עס בחורים, עפעס צו טון צו ברענגען מענטשן צום אייבערשטן, אריינלייגן אין קינדער אמונה, אריינלייגן אין מענטשן אמונה. זייער א חשוב'ע זאך צו זיין א מלמד, ביי די וועלט איז עס א אראפגעקלאפטע זאך, א מלמד. בפרט א קינד קומט אהיים און ער גייט נאך, דער רבי האט געשריגן אויף מיר, און דער טאטע איז אביסל איבערגעשטרענגט און ער האט געארבעט שווער, און ער קומט צו לויפן, און דו שרייסט מיין קינד, דו האסט פיינט מיין קינד. אסאך מאל קען זיין א גאנץ יאר מען באקומט נישט קיין אפרישיעישן, קיינער זאגט נישט, קיינער ווייסט נישט, קיינער ווייסט נישט אז כ'האב אכטונג געגעבן אויף דיין קינד, קיינער ווייסט נישט אז כ'האב כ'האב אכטונג געגעבן ער זאל נישט ווערן פארשעמט, און און איך האב אים גענומען אין א זייט, און איך האב אים אפגעווישט, און איך האב און איך האב מסדר געווען, איך ארבעט פארן אייבערשטן. צו אסאך הצלחה.